אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, גיי צו, זיי מברר, און אויב דו קענסט נישט מברר זיין, זיי נישט דן, זיי נישט שטיל גענדיגט, ווייס אז ס'איז דא נאך א חלק צו די מעשה וואס דו ווייסט נישט, זע נישט קיין בילד אזוי פיצי, זע נישט קיין בילד אזוי קליין, אונז דארפן דאס וויסן. מ'האט שוין איינמאל דערמאנט ביי א שיעור, ס'איז געווען א חשוב'ע באקאנטע רעבעצן, רעבעצן בתיה בארג, יא מ'האט דערמאנט, אה, קומען מסירות נפש'דיגע פון די רוסן, פון די קאמוניסטן, איר, איר טאטע, רעבעצן בתיה בארג האט אמאל פארציילט א מעשה, כ'האב געזען שטיין ערגעץ אין א בלעטל אמאל, רבי סעבאסטיע בארג האט פארציילט א מעשה, א מורא'דיגע מעשה. זי האט גערעדט אמאל פאר נשים, און זי האט גערעדט איינמאל א שמועס וועגן לשון הרע. און זי האט געזאגט אז זי קלערט, ס'איז געווען עפעס א, דאכט זיך געווען א מין אזא וועכנטליכע שיעור, אדער איינמאל צוויי וואכן, עפעס אזא מין, זי האט געהאט א שיעור, שוין, האט זי איינמאל מחליט געווען מ'גייט יעצט אנהייבן א נושא, פאר די נעקסטע פאר וואכן גייט מען רעדן די נושא פון לשון הרע. פיין, האט זי אנגעהויבן די שמועס, האט זי געזאגט היינט גייען מיר אונז רעדן וועגן די ענין פון לשון הרע, און האפנטליך די נעקסטע פאר וואכן וועט מען רעדן וועגן לשון הרע. און גלייך ווען זי זאגט עס באמערקט זי אויף עפעס א פרוי ווי זי קרימט מיט די נאז, אך! עפעס אזא מין זאך. שוין. זי האט געזען די זאך, האט זי אנגעהויבן אביסל מער אריינגיין אזוי טיפער, האט זי געזאגט אזוי, אונז ווייסן מיר נישט די חשיבות פון א ווארט. איך בין געווען אונטער די קאמוניסטן. ווער ס'איז געווען אונטער די קאמוניסטן ווייסט וואס מיינט א ווארט. אוי האבן אונז אכטונג געגעבן אויף אונזערע ווערטער. אונז האבן געוואוסט אז די KGB קוקן אונז נאך. אונז האבן געוואוסט אז וואו אונז רירן זיך איז דא אויגן. און אונז האבן געוואוסט אז אויף יעדע ווארט וואס מ'רעדט קען מען ליידן בו ביום. אוי האט מען אכט געגעבן אויף וואס מ'רעדט. ווען אונז וואלט מיר געוואוסט אז פון הימל קוקט מען אויף אונז פונקט אזוי ווי ביי די רוסן די KGB. יוי וואלט מען אכטונג געגעבן. אזוי זאגט זי, זי געבט שנעל א קוק אויף דעם פרוי וואס איז איר יעצטע reaction. געבט זי א, זעט זי ווי די פרוי געבט זיך א רוף אן צו אלע אירע שכנ'טעס דארטן. מען דארף עס נישט האבן די גאנצע זאך. און נאך אפאר פרויען שאקלט זי צו די קאפ כאילו ביסט גערעכט. ס'איז איר געווארן ממש נישט גוט. וואס גייט דא פאר? ממש אזוי? אזא מצויינות און משלמת איז זי שוין אויף לשון הרע אז ס'נישט דא וואס צו הערן מער? דארף עס נישט האבן. זי האט זיך אבער געהאלטן ווייטער מיט אייזערנע כוחות און ווייטער געגאנגען די דרשה. זי האט געענדיגט די דרשה. אה, געענדיגט די דרשה, ווי א גאנצע א גאנצע שורה פון נשים זענען צוגעקומען געבן שכוח פאר די דרשה, די מורא'דיגע חיזוק. און צווישן די נשים איז טאקע יענע פרוי. און די פרוי קומט צו, שכוח, שכוח, וואונדערבאר, נישט פשוט. רופט זי איר אויפן זייט, זי זאגט, דו ביסט א א אחת בפה ואחת בלב. ווייס איך האב נישט באמערקט וואס דו טוסט דארטן. דו זאגסט מ'דארף עס נישט האבן. זאגט זי, וואס? האסט אבער דרשה, ווער דארף עס האבן? מ'דארף עס נישט האבן. זי קומט מיט די נאז פארדעם. זאגט זי, זאגט די פרוי נישט די דרשה. זי ווייזט אויף די fan, אויף די ווענטילאטאר אויפן קאפ. ס'איז געווען א fan דארטן, וואס ווען זי האט אנגעהויבן רעדן די דרשה האט איינער אנגעצינדן די fan. עס איז איר געווארן קאלט. און דערווייל, זאגט זי רעבעצן, איר האט ווייטער גערעדט און עס איז געווארן קעלטער. ביז אינמיטן האב איך שוין געפלאצט. האב איך געגעבן א רוף אויף, ווער דארף עס האבן? מ'דארף עס נישט האבן. און אלע האבן געלאכט. דאס איז די גאנצע זאך, אפאר האבן צוגעשאקלט. הא? שוין דאן געווען מ'דארף עס נישט האבן, דארף נישט האבן, גארנישט וועגן די דרשה, מער וועגן דעם fan איבערן קאפ, אז מ'דארף עס נישט האבן. פארציילט רעבעצן בתיה, פארציילט אזוי, ווען זי איז אהיימגעקומען האט זי פארציילט פאר איר מאן די מעשה. דא דא קומט די עיקר. זי פארציילט פאר די מאן די מעשה. און זאגט פאר איר מאן, עסט נישט גלייבן וואס כ'האב היינט געהאט ביי די דרשה. פרעגט ער וואס? זי האט מיר פארציילט א מעשה. כ'האב אנגעהויבן רעדן וועגן לשון הרע, און דער מאן, און עפעס איין פרוי האט אנגעהויבן קנייטשן מיט די נאז. האב איך ווייטער גערעדט וועגן די KGB, זאגט זי ווער דארף עס האבן, מען דארף עס נישט האבן, יעצט און זי וויל ווייטער פארציילן פאר איר מאן, און די מאן האקט איר אריין, און זאגט איר, איין מינוט, זאג מיר נישט אז דו האסט ממשיך געווען די דרשה נאכדעם, איך אויף דיין פלאץ ענדיג איך דארטן די דרשה, כ'געב מיך א רוף אן, okay, עטס נישט אינטערעסירט צו הערן, דארפט עטס נישט הערן, א גוטע נאכט, איך האף עס איז שוין קיין שמאטע, ניין ניין זאג מיר נישט אז דו ביסט ווייטער גערעדט, זאג מיר נישט, זאגט זי הערט צו די מעשה ביזן סוף, און זי האט געענדיגט די מעשה ביזן סוף. און זי זאגט שפעטער פאר איר מאן, יעצט שטעל דיך פאר אז איך וואלט טאקע געטון וואס דו ווילסט, ווער וואלט ארויסגעמאכט חוזק פון די מעשה? דו קענסט זיך פארשטעלן זי האלט מיטן דרשה, hey, יעצט גיי שוין דרשה, גיי שוין דרשה, דו דארפסט נישט קיין דרשה, א גוטע נאכט! זי גייט ארויס, מאן קוקט וואס איז געשען דא? סך הכל וועגן א fan. וואס ווען מען בייסט זיך אויף א fan דארפסטו אויפהערן דיין דרשה?